Исәнмесез, хайырлы иртә, қадірлі жер мұң яратушы дуслар. Эфирда Қойнар хит, һәм мин Ләйсән Ғарифуллина. ТНВ иртәсендә сез Қойнар хит тапшыруын қабызған сізген, демәк сіз дә татар эстрадасына битараф түгел деген сөз. Әдеттәгешә Қойнар хиттә қатнашушы жырларны барларбыз, һәм үш атна дәвамында килеп ирешкән тавышларға да иғтибар итмешә қалмабыз. Инде тавышлар дигәннән әдеттәгешә алар Болгар радиосының рәсми сайтында қабул ителә. www.bulgarradio.com нәқ мұна шул сайтқа кіріп, сіз яратқан жырғызға өзігізінің алтынға тең тауышығызны қолдыра аласыз. Тауышларыны күн сайын берге мүмкін, әйінде ой озағында әр бірсін сонап, нәқ мұна шушы тауышлар негізінде біз август ойның ең қойнар шәп жырын білгілер бізді. Әлбәтті сізге де, әм бізнің қотнашушыларымызға да зұрдан-зұр оңышлар тілеп қалабыз. Имәк, башлық, дослар, әм бүгінгі қойнар ұтны, қойнар ұнлықны, біздің қойнар эстрадабызның дуэтлі башқарушылары башлап жіберем. Олда болсам Марат Ғалимов, әм Ленара Батталва. Енді планларға келгенде, Ленара Уфтанан жәй өтіп тәкетті, әмін әлі хаманда туған яғыма Оренбург үлкәсіне хаманда қойтып жете алмым дей. Лекін Ленара шунды кіші, ойлап қояда, шундық ішліде. Әгер де ұзақлап ойласам, хешкіне де келіп шықмай, әміне шолт-шылт үшіліп қойсам, борда оңғышлы келіп шыға дей ұл. Енді Маратның де жәйе біразғына өкінішке қола шекілі, шынки қызу бұлға қорамастан жәйде омында біргіне де су кірмеген ұл. Лекін Марат хешкіне де ұфтанмай, шынки бұ жәйге планлаштырылған барлық үшілерінің 80% енді түгелленгенді. Мен шундай кіші барлық әйбірлеріні де язып қоям, әм барлық ішіні де вақытында ішлем де Марат. Енді әйдегіз дұслар, біз нәқ мұна шушы дуэтнің жырларына көшек, әліге олар 6-ші орында, әм оларға небары 162 таушқына келіп ірішкен, бәлкі нәқ мұна шушы топшыру барышында тау да көбірек тауш келіп іріше олар. Жәсібі бізәр еді, елға күллер түзәр еді, қисларым нәмейді, әгер оңлы алсам. Бәқітті мін білер еді, сүйін азға түрер еді, яннарым да мейді, азға ғына қалсам. Yeah.
Рахметра, дослар, нек мене шуше матур жирлер ошабны, бізнейде дуэт матур жирлар бля сүйіндірдім, хамиде агерде бу жир сізге ошу икен, 3w.bulgarradio.com сайтына кіріп, таушығызны қалдырға анатмағыз. Шираттағы қотна шушыға көшер алдынан шушы отнада уздырылған бик матур шара тұрында сүйлеп өтесі келе. Булгар радиосы татар эстрадасының матур жиршылары актив, физик, яқтан бик күшлі болған жиршылары білен бірліктен Қазан, Булгар велы эстафетасы ойыштырды. Хамиде нәк мұна шушы юлда ұшыраған ауылларда тұқтап, енді тамашашылар білен де оралашып қойтылар. 6-шы тапқыр уздырылушы әлгі велы эстафеты тәуамлы болсын еді деген тілекті қоласы келе. Хамиде ауылға табада сізнің білен де ешірақ ұшырашылар, күнгіршілер носы болсын еді деген тілекті қоласы келе. Енді де келіп, қойнар хитта шираттағы қотнашушылары біз, Зол да болса, Илнур, Хәм, Зүхре, Вәліулін. Илнур Еникеев һәм Зөхрә Вәлиуллиннар, дуслар, алар бу минутларда 3-нче урында, шуны карап утыра идем әле. Һәм инде алар бу минутларга кадәр 3022 тавыш җыя алды. Әлбәттә, бу шәп күрсәткеч, ләкин алга таба да беренчелекне яулар өчен тагы да күбрәк тавыш килә алыр микән, юк микән безнең әлеге дуэтка карап карыйк. Бетмәс кебек сөйләр сүзем Матур кине көйләр идем Ихлас сүзне сөйләр идем Ихлас сүзне сөйләр идем Син бул инде еге тапкыр Син бергә мине шакыр Син бергә мине шакыр Син бул инде еге тапкыр Син бергә мине шакыр Син бергә мине шакыр Килер ямле җәйләребез
Алға барабыз, достар. Инде қойнар хитнің шираттағы бик актив қотыншушысы Илзида Ғысманның жайы тұлысынша үй мәшәкәтләріне бағышланған болған. Үйді мен жумаған пышмақ қалмады, менім қолым тимеген жер қалмады дей. Бақша үшлерін бик яраттам, рәхәтләніп ешілшелер үстірдім, оларыны тәрбиеледім, яңа сортлар ұтырдым, хәм қиялланған шешеклерімні ұтырта алдым деп сүйініп сүйләді бізге Илзида Ғысман. Инде де келіп, тағын бір қиялы бөжейді тұрмышқа ашқан, инде көптеннен палаткаларда еріп қойтасым келген еді, бұл қиялым да тұрмышқа ашты деп сүйініп сүйлі Илзида. Инде ең мұхим планлары Илзиданың сентябрге құрылған екен. Әлі сентябрде бұл планлар тұрмышқа ашмаса, мен біразғына кейфім түшешек, шыңа көрі әліге әйтмей тұрам деп әйтіп қойды Илзида Ғысман. Достар, әліге Илзида Ғысман лидерлар ләтінде ол бірінші, алға таба ұшырашыр біз тек қиялда есімді жер бірінші орында тұрып қала алыр ма, йоқ ма, уақыт көрсетір. Әліге тыңлайбыз. Ұшырашабыз.
Исеңізге түшірем, қадірлі дұслар, біз турыдан туры эфирді үшлейбіз, хам онлайн дәуіште сізнің таушыларыны қобыл етіп олабыз. www.bulgarradio.com ератқан жерғызға қазір кіріп таушығызны қолдырып шыға оласыз. Біз олға таба дәуам етіпіз. Шираттағы қошынашушыбыз Азалия Зиннетінің жәйі бұйыл айыруша рәхет ұзған екен. Бірнеше ел іліккіне болса, оның қар бір планы күніне қадар язылған еді. Үш шақта бәрәңгі пішірім, тоң қоршылау, шулайық су құйыну. Бұларының бұй сімілікті нәрсегіне юғы еді дей. Әхәзір мен енді нәрсе тілім, шуны ішлем, нешік тілесем, шулай ел етем, тілесем күнінде Башқұрстанға барып қайта олам, тілесем саяхатке бірер шахарге шығып кете олам. Шулай ел ету хәм яшауы рәхәтірек екен дей Азали Зинаев. Ләкін үш мәселесінде ол бик жетті, хәм енді жай бойынша бір бик шәп жер яздырған, қазір аранжировка ішләрі барады, хәм енді тезден, бик тезден тамашашыға да тәқдим итәшәкмін деп уәғда итті. Әлеге дуслар, Азали қайнар хитта да қалышмай икенче урын хәм 14 мыңнан артық тауыш, алға таба бірінші урынға бірнеше 100 тауышқына жетіп бітпей, шуңа күрә әйдәгіз активырақ, син керек меңа исімлі жырға тауышларығызны көтіп қалабыз. Еллар буе, инде еше еллар буе, сені кетмейсің күңілімнен. Ғашық есер көбек шаштым, ғашық есер көбек шаштым, жанға сіңген сүйімінен. Яқты күнге Нәфіс шәшәрің бұлам. Ол қарашың шалым нәрім, ол қарашың шалым нәрім, кетмәс көбі көз алымына. Қаяш көбі бал қарашың, I'm
Яны бәхеттә гизәр шәлесин, сине килер миңа. Син, сине килер миңа. Син, сине килер миңа. Бу икенче урында булган җыр яңгырады, ә без хәзер 9-нче урында булучы җырны тыңлаячакбыз, дуслар. Миңа калса, әлеге җыр да югары баскычта булырга бик тә лаек. Серле күзләреңне яраттым, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Тыңлыйбыз. Язмышыма бирде Ходай сине, яшьлек сукмагыннан узганда. Яратуым кеше арта бара, мыңлы жырым таңда сузганда. Язлар болып гүлдәй күңелімі, назыңлы ләне мені қараттың. Мұнсы көзлерің әмін ғашықымын, сәлі көзлеріңі яраттым. Язлар болып гүлдәй күңелімі, назыңлы ләне мені қараттың. Мұнсы көзлерің әмін ғашықымын, сәлі көзлеріңі яраттым. Шәк қоймас, тигезлік дәғімір біз бұлсақ. Яслар болып керек күңеліме, назым күләне мені қораттың. Мұнсы көзлеріңе мені ғашықымын, сәлі көзлеріңі яраттың. Яслар болып керек күңеліме, назым күләне мені қораттың. Безнең сөю мәңге янып тұрсын, аяқтысы болып тілләдә. Назлар болып әкерден күңеліме, назың біләне мені қараттым. Мұнсы көзлеріңе мен ғашықмын, сірлі көзлеріңі яраттым. Язлар болып әкерден күңеліме, назың біләне Ландыш Нигматжанова быйыл велосипедта йөрү теләген тормышка ашыра алды, һәм инде моңа без ярдәм иттек. Әйе, дуслар, ул безнең белән Болгарга барды, нәкъ менә велосипедта. Әле җәяу йөрсәм дә моның кадәр чакрымнар үтә алмас идем, дип уртаклашты безнең белән Ландыш Нигматжанова. Әлеге 8-нче урын сөйлеп кенә исемле җыр Ландыш Нигматжанова белән Фәрит Тәешев. Тыңлыйбыз, дуслар. Қалама, қалама, қалама.
синең белән калам. Синең яннан килмәс китәсе. Күйенеп кенә, сүрелеп кенә. Үткән гомерләр ул бер генә. Күйенеп кенә, сүрелеп кенә. Үткән гомерләр ул бер генә. Алырбыз, табалырбыз икәү генә. Безгә дигән бәхет килетәсез. Парлап кына, саклап кына мәхәббәтне. Безнең килер гомер итәсез. Көйенеп кенә, сүрелеп кенә. Үткән гомерләр ул бер генә. Көйенеп кенә, сүрелеп кенә. Егеттен яхшы хәбәр. Ул яңа концерт программасына әзерли, һәм инде төзеп ята. Дөрес, әле ул төзелеп бетмәгән. Әз дә калмады, күп тә калмады, ләкин әзерләнәбез, шәп булачак ди. Нәкъ менә шундый планнар белән яши Винарис Елегет, һәм бу минутларда әлегә ул 7-нче урында аның искиткеч әни исемле җырын тыңлыйк әле. Салма дисең әни Узак йөрмә соңга калма дисең әни Әллә ниләр уйламалы әни әни Минем өчен йөрәкәен әрни әрни Әллә ниләр Мешен йөрәкен әрни-әрни Ялгыш юлга баса күрмә дисең әни Мин бит синең киләчәгең дисең әни Әллә ниләр уйламалы әни әни Минем өчен йөрәкәен әрни әрни Әллә ниләр уйламалы әни әни Минем өчен йөрәкәен әрни әрни Thank you.
Қонағы барабыз қадірлі достар. Қойнар хитті қатнашушы, автор, башқарушы Гүзелье бұл жайда бізге бик матур үр яңа жырлар бөлегіте алды. Әйінді бірсін ол өзі башқара. Рәхмет Құдай есімлі жыр бұл минутлардан 1369 тауышы жия алды, хәм әліге ол 4-ші орында. Ләкін достар, күрәш дауам ете, хәм бұл әлі нәтиже түгіл. Әліге таңлайбыз. Минем кирек булғаныма Ауыр шақта биреш бише атлағаныға Мен ойлаған үмітлеріні оқлағаныға Рәхмет Құдай Ешәп күші бірген үшін Әні бұлың Бік бәқітлі еткен үшін Рәхмет Құдай, ешәп күші бірген үшін. Әні бұлың, бік бәқітлі еткен үшін. Достар, уақытыбыз бектез өтіп бара, хәм не бары екігіне жыр қалып бара, хәм шуларының бірсі Анастасия Макарова «Дүния яқтасы» есімді жыр. Тыңлайбыз.
Шулай итеп, дослар, біздің қойнар хитнің сұңғы қатнашушысына да келіп жеттік. Хамиді ол біздің рейтингіміздің нәк ортасында. Гүзәл Идресова бұл минутларда 5-ші орындам. Дослар, әнкімнің ақ күлмәгі есімді жер тауғы да көбірек таушылар жия алыр ма, йоқ ма? Сізден тұра. Мәгіні кейіп Ұзған едім күзгі қоршыннан Шолшаған кәй өзі алға келіп Өбі болдым емім башымнан Тұрсын әлі әлініп үйін түрінде Сен біліп тұр бізге керегіңіне Керегіңіне бізге бүгінде Әне, бүгін мәкіне кейіп қорын әлі Бала қайым Әбейім, кейіп қарым әлі. Күлер салып, еңнәріңі. Ошы осмыш сенға.
Қойнар хитнің бірсіннен бірсі мотор 10 жырын енді тыңлап та шықтық. Қамиді біз бүгін отна жиңушесін білгілейбіз. Нәтижелер реклама шарылшынан сұң болыр. Қойнар хит, қойнар хит, Болғат радиосында. Қадірлі дұслар, шылайтыры біз бүгін 10 жырны да тыңлап шықтық, хәм қазір енді нәтижелер есі біз bulgarradio.com сайтын ашып қорадық. Хәм сүйініш дұслар, бірінші орында Елзиде Ғысман 15 мүннен артық тауыс білен иқылас мүмінден тәбірі кетебіз. Бұл әлі ұртта ша нәтижегіне, дұслар, тауғын бір атна бар, нәқ мұна шушы бір атна дамында барсы да өзгерге мүмкін. Әліге бізнің лидерлар ұл Азалия Зинет, Зухра Валюлина, хәм Илнур Еникеев, хәм әлбәтті Елзиде Ғысман, хәм шушы үш башқарушы бізнің тілесі қойсысы енді бірінші орынға мініп жете олашақ. Әбелкі нәқ мұна 10 қатнашушы біздан да бізнің біріншілікке әлі бірәрсі беріп шығар. Қысқасы барсы да сізден тұрады. Үш дабылы бұлға radio.com сайтына кіріп, күн сайын ұшаған жүр үшін тауыш берге ұнытмауыз, хәм Бұлғар радиосында тыңлап барығыз, онда да мағылмәт бек көп, рәхім етіп қар уақытта да бірге болсағы дедіген тілекті. Бүгінгі мен Лейсан Ғарифуллина хәм бізнен қойнар хит ижат түркімі сауылашабыз, сізге мотор яллар тілеп қалабыз. Жыр мыңдан айырылмағыз, дұслар. Қойнар хит, қойнар хит, Бұлғар